Ako po si Mark Servino, taga Nawan Ocampo, Camarines Sur po, Sunpor. Ako po nagtatrabaho sa Taguig, janitorial in charge po ako. Salamat po sa nagtao po sa relief boat. Lalo na po kay Congressman Saldico. Salamat pong marago. Ako po si Ernio Rodriguez, Barangay Kagawad po sa mga 146, taga Kagliliog, Tinamba, Camarines Sur po. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol dahil naabutan niya ako ng relief boat. Ako po si Edgar Dasal, karpintero po. Ako sarong karpintero. Taga Bicol, taga Manito Albay. Nagkapasalamat sa tabang ng Ako Bicol, saka kay Congressman Saldico. Ako po si Norly Puntoya na working foreman sa Talon 3. Nano po kami kan lockdown digdi sa Manila. Magagad pa ako ng tabang sa dito sa nahirap ako sa kuyang mga kababayan na lockdown. Ano pa ako sa Ako Bicol. Nagpapasalamat pa ako sa Ako Bicol sa tabang na relief. Nasa pangarap po ni Congressman Saldico. Maraming salamat po.